Zoo nyob, tsis yog, nyob zoo os. Los txog no mob plab li. Rau quav na. Koj kuv wb mus tham hluas nkauj ne twb tsis muaj tsheb ne. Lam mus leev xwb os, mus leev tham hluas nkauj, hluas nkauj thiaj nyiam os. Ob xyoo no caij tsheb lawv tsis nyiam os. Mus leev xwb hluas nkauj puas tham wb os. Koj paub ob xyoo no na, hluas nkauj tsis nco lawv caij tsheb na, nco yus mus kev taw xwb. Tsov, cas muaj ib lub tsheb nyob ntawd. Muaj tid ne. Nyiag caij mus tham hluas nkauj xwb yom. Yog, tab tom wb tsis muaj tsheb thiab, nyiag xwb na. Tsis muaj tsheb thiab ces wb nyiag lub no caij mus xwb os. Ua, tsov tom tiag, yuav tso quav no xwb, leej twg txawm siv luj looj luj looj kuv tsheb tuaj ne. Ua, tsam lawv pom tso quav thiab mas ua yus. Ua, rau mus saib seb leej twg tuaj. Ua, mob plab tag mus, luj looj luj looj tuaj thiab. Ua, xauj li kuv puas zoo nraug rau. Kho kiag lub nraug rau kuv zoo nraug tshaj os. Ua, tsov tom nej ua tsis koj. Wb txaus iav seb puas zoo nraug thiab, wb mus tham hluas nkauj na. Nej txaus iav no na. Yog, mob plab dhau, kuv tso quav ne luj looj luj looj rau kuv xav tias leej twg tuaj nyiag kuv lub tsheb no. Tsis tau nyiag os. Wb xauj seb puas zoo nraug mus tham hluas nkauj no. Wb los xauj iav xwb ua ntej xwb os. Nej mus tham hluas nkauj na. Yog, lub zos twb muaj hluas nkauj coob li coob zoo nkauj. No na, zoo nraug no mus tham lawv cov, lawv cov txiv muab lawv ncaws tawm xwb. Nej tham cov hluas nkauj, lawv cov txiv muab lawv ncaws tawm ntag yog. Yog, mas thiaj haib os. Cov ntawd mas hnav txiv tsuag qab puab tais xwb. Txog kiag ntawm koj xwb tiag. No, tsuav ntsuag no, tsuav ntsuag no. Ua es, nej mus tim lub zos no lub zos hu cas no mas? Lawv lub zos Tsoob Kub Nyiab na. Yog lawm, Tsoob Kub Nyiab ntag yog. Tim lub zos do do tid na los. Lub zos tid na. Muaj me ntxhais coob li coob os. Koj cov hluas nkauj mas lawv cov txiv ncaws tawm coob coob os. Yog lawm. Wb hnov lawv khav li ces wb tias wb yuav mus no ces wb los pom koj lub tsheb no twb xauj iav puas zoo nraug mas mus xwb os. Tsis tau nyiag koj lub tsheb no. Dhau thiab. Ces neb nyob no no ces neb pab saib kuv tsheb kuv mus tso quav los kuv mam los caij kuv lub tsheb mus yog. Wb twb maj maj thiab os, yog tias koj mob plab heev heev na yog ces koj kav tsij mus wb mam pab koj saib os. Ua, yog li no ces neb pab kuv saib kuv mus laij quav tag kuv mam los os. Ua li, ceev ceev na, wb maj maj thiab. Maj yuav mus tham hluas nkauj thiab. Mus tsuag tsuag los na. Cas thiaj ceev dua niag, tag kis no nws laij quav txob nws mob plab hawv puav li ntawd xwb na. Khwv ceev tag npaum na. Yog mas. Ub, niag tsis caij mus tau. Kuv thauj na. Kuv thauj, kuv thauj, kuv txawj me ntsis koj kuv thauj na. Yog mas koj thauj los kuv tau mas. Caij os. Ntoo npaum rau, tsis tas ntoo li nws los. Ntoo rau. Ub, twb nyiam tsheb tsis ntoo ua tsis na. Ub, los ntoo, ntoo li, lawv cov no ntes wb os. Yuav nce las ntoo na. Ces nploos dub rau, pom kev cab ntawm qab ke lawm thiab. Ces cov tsis xav mus xwb, ces mus tham nkauj kiag xwb los. Ces mus tsuag tsuag na. Nkauj cav xwb. Ua tsheb ua twg lawm os? twb tias zov kuv lub tsheb na, cas kuv lub tsheb tseem ua twg kiag thiab ne? Kuv lub me tsheb. Tsheb mus tus tsis yog miv tsheb os. Kuv lub tsheb mus tus. Yuav ua nej tsov tom los tas xwb na. Ua cuag vwm no xwb ne, tab ob ntsej muag twb tias mus tham hluas nkauj tim roob kub nyiab xwb no sav. Tham hluas nkauj tim xwb, ces tsam no ces koj caij tsheb ces ntshe yus tawm tsis cuag lawm. Yus mus kiag yus rab me kev me mus tav kev kiag ces ob ntsej muag no mas li yeej tsis dim kiag xwb mas. Tav kev kiag xwb. Ob niag ntsej muag los txog tod tiag sav, kuv los kiag kuv rab me kev no ces tav tau ob niag ntsej muag no tiag tiag. Ob niag lub ntsej muag ua tsis yog plaub niag lub qhov muag thiab plaub niag lub qhov ntsej, neb yeej yuav tsum ntsib kuv xwb xwb los mas. Kuv nkaum kiag ces neb los tau kuv los tav kiag ces neb ces tuag kiag rau kuv xwb tiag. Ob niag ntsej muag, koj tav wb kev koj xav tuag los? Neb puas paub tias kuv twb xav tuag kiag puag thaum neb nyiag kiag kuv lub maj tug los lawm no. Yog koj xav tuag ces wb muab koj luab tuag kiag xwb tiag. Neb puas paub lub tsheb neb thiaj tab tom caij no koj yog leej twg lub? Yog wb lub ntag, wb nyiag ces yog wb lub. Neb nyiag yog neb lub, kuv kuam neb zov neb muab nyiag los puas yog? Wb lub na, wb twb nyiag los lawm. Neb lub, neb nyiag los los ces yog neb lub tsis yog kuv lub yog? Yog lawm, nyiag tau ces yog wb li xwb. Yog hais tias neb yuav nyiag kuv lub tsheb tiag tiag ces neb luab kiag kom dhau kuv rau nej ces neb cab neb mus. Ntsej muag no xav tuag tias. Yog tias koj tsis ntseeg na, wb thau kiag ntawv los koj saib os. Yuav thau ntawv los saib os. Ntawv tsheb ntawv mus kev no yog yus li sav. Yog yus li tsis thau los ces lub tsheb kuj yog yus li a. Thau ces kuj thau kiag los. Yog koj nyiam cas hais lub ces thau mas thau mas. Ces kuj thau xwb mos, saib seb leej twg lub npe nyob ntawd ces yog leej twg li xwb mos. Thau los. Saib tsuag tsuag, muab saib tsuag tsuag los seb yog leej twg cov ntawv mus kev mas. Cas wb li twb tsis muaj nyiaj los, cas muaj nyiaj no. Nyiaj ko ib siav cov nyiaj kuv mus puag tim Kaus Lim los kuv cab tsheb los kuv mob plab xwb na. Tsis yog wb li os. Nyiaj kuv lub tsheb, pab tuav kuv xauj ntawv mus kev seb. Daim ntawv mus kev no ntsej muag ntawd li tiag. Muaj kiag npe thiab tiag nab no. Cas cov nyiaj dollar no cas muaj ntau luaj thiab. Lub vib ntawm koj twb yog kuv li thiab na. Nyiaj kuv tsheb os. Hnub koj puas nco tias kuv tham tham tau tias nkawd Zab kuv yog phooj ywg zoo na. Yog li ntawd, ntsej muag ntawd koj tus npawg Zab los? Tsis yog, daim ntawv mus kev no twb yog nws li thiab. Pom tias npawg Zab tseem ko taw mus mus kev no ne. Yog daim ntawv mus kev yog. Hauv no na, puas tau kuv pom tseem pom npawg Zab tso tau peb li xyam, npawg Zab kuv peb mag poj tsum tsawg tsawg os. Yog nej cov puag thaum ub ib txhiab hov ntau los no. Tsis yog na, cov peb ua movie ua ke no. Kuv xav tias tus npawg Zab puag thaum 1900 hov ntau es neb sib ntsib los neb sib pom hov twg koj tias no koj thiaj paub no. Npawg, wb nyiag txhum los, wb kav tsij mus thov tim xwb os. Yog ces nws quaj quaj thiab ces muab thov tim xwb tiag. Ces muab xwb. Npawg Zab, Tsis paub tias koj li no. Koj yog npawg Pov ntag yog? Kuv tseem yog npawg Pov na. Cas koj tuaj nyiag kuv tsheb li no mas? Kuv tsis paub tias koj yog npawg Zab no. Kuv xav tias ntshe koj tsis yog npawg Pov ces neb twb nyiag tau kuv tsheb twb yog neb li ces neb yuav yuav ces neb muab kuv luab tsheb tuag kiag ces neb kuj cab neb mus no. Lam mus zos luab tsheb tuag na, tsheb luab koj tuag. Luab tsheb tuag, tsheb luab tuag. Yog. Npawg Zab thov txim os. Nyiag tsheb tas li thov txim os. Thov txim koj ntau. Tab sis tsuas cas twb yog kuv xav tias thaum koj tus npawg Pov peb ua movie ua ke na, thiaj tsis ncaws koj. Npawg Zab thov txim os. Rov qab muab rau koj. Ces kuv thov lawm na. Npawg Zab, txij kiag thaum npawg Zab peb mag pob tsuas tsaus na, kuv tsis hnov neb moo kiag os. Kuv los kuv tsis hnov koj moo kiag thiab tiag. Koj puas zoo nyob na? Nrog tes os. Zoo nyob, zoo nyob, zoo nyob. Zoo nyob. Tsis yog, nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo yog. Kuv yog npawg Tsov. Puas yog tsov na? Kuv yog tus tsov, tus npawg Tsov na. Kiag tsov no yog. Kuv yog npawg Tsov na. Tus no yog tus npawg Tsov, thaum peb mag, npawg Zaj peb mag taws kuv tham tham qhia neb no. Yog npawg Tsov no yog. Npawg Tsov ntag ho. Kuv ntshai koob plig. Kuv lub npe lam ua Tsov xwb, kuv twb tsis swm tsov. Ua tsov xwb koj twb tsis yog tsov yog. Tsis yog, tib neeg ib yam xwb os. Zoo yam kuv thiab yog. Ib yam koj xwb os. Yog tus npawg Tsov thaum npawg Pov hais hais kuv na yog. Tus no ces yog tus npawg Tsov thaum kuv qhia qhia neb ntag. Yog tiag tus ntawd na yog. Yog. Npawg Zaj. Kuv no na. Sib nyiam ntev ntev koj paub npawg Zaj nyob li cas na? Npawg Zaj ces noj qab zoo nyob thiab xwb. Li los. Yog li tiag. Yog ces sib nyiam ntev ntev ces ua tag na, nyiag koj tsheb, vim yog kom muaj ob peb dollar koj coj peb mus haus npias xwb. Tsis yog ob peb dollar, ob peb puas dollar li lawm. Ua tag kuv tsis nco soj. Muaj kiag ob peb dollar, ob peb puas dollar no yog. Yog, koj mus liab, koj mus liab npias peb haus qaug xwb. Koj mus liab npias peb laig xwb. Laig tag mas haus yog. Laig tag mas haus, laig tag mas haus, yus haus yus tom qab thiaj tsis ua cas os, laig tag thiaj tsis ua cas os. Tso no ces peb mus laig npias tag peb mam mus haus npias yog. Yog peb mus laig ua ntej tso. Yog ces peb mus npawg Zaj ces lwm hnub peb mam yaum nws xwb. Yog ces peb mus laig npias xwb. Laig npias xwb, mus laig npias xwb. Mus laig npias xwb. Tsheb kuv ces kuv cab tam nej rov qab nyiag thiab yog. Kuv cab, kuv cab, kuv cab npawg Tsov. Tab sis tus no ces yog tus npawg Zaj thaum kuv tham tham rau koj no. Npawg Zaj ntawd ntag los. Los los. Hais tias peb ua movie haib haib na, nws tus hu ua movie Hmoob no. Movie Hmoob? Movie Hmoob no. Koj puas tau saib na? Kuv kuj saib saib dua lawm thiab xwb. Yog tsis tau saib los koj kav tsij mus saib os. Yog li ces mus txog tim lub lab laib npias tid kuv mam li xauj tag nrho nws tshooj YouTube ntawd os. Yog ces peb kav tsij mus xwb tiag. Peb mus xwb. Li xwb laig npias xwb tiag. Ces kav tsij mus xwb. Muab kuv lub nplog dub los, muab kuv zoo nraug los. Zoo nraug, hluas nkauj thiaj tham. Zoo nraug na. Zoo, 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 tsis zoo li. Zoo nraug rau peb cov no hluas nkauj tsis tham thiab.